Hello guys and welcome back to Robinson Vlog Karbi. Pini a video nangtum nangpaklangji ba hedi. Vlog video ta kali, pini ke neli jirpo aphansi prank call callji. Lijang edit pu ha, Lijang edit aphansi pini ke neli prank call callpo. Amen niji ke Sonsing Ingti hedi. Netum jirpo lo, Rongset, Rongset kali, Rongbe Rongthak ason he. La aphansi pini neli prank call callpo. Lapu e call chepaklang detlo, la mane connect ta lo didi. Lasi record, lason record pon chotpo. A voice si nangparju-ik chotpo dei. Lasi to ante pangcheng iklo nang. Jongsi channel akimi lang te like, comment, subscribe, share non. Lapen la bell icon hedi all tong le berek non dei. To ante pangcheng iklo nang. Hello. Oh, ma lo. Non pisi kelam lo ko? Yo, ya dak kan se. Naro do ke? Kijui yo. Kijui. Komat lo ko? Ya? Komat lo? Ini be ma lo. Ni te ko tang nang ba Lijang edit lo di. Ya? Nang Lijang edit lo di. Nang chongthui ma ko mama man chethan. Chongthui lo di ko. Nang ko. FB along ne girlfriend photo post chok bo ko. No. Lahai alam par tu thabar ri. Ko mama tha ne ke phone ingno ke ne bong si simi thondun lasi. A number ave lap lo, than da lahai alam than thabar ri na. Ayo, ko lang ya. Ayo, kali lo ne, non lo meni kang long selo. Kocho ko ko. Chingchur ma mate Robinson ma her ne. Ora chingchur ma ko. Robinson bo. Kali ti. Me puta. Nang chethan sera ho, ya ne. Kala YouTube lo start up det, YouTube lo start up det, men. Koson la? Kare kiripo, kare kiripo chingthong pu. Pini kam ande ne ko. Oh, pi star karjuji si nang call di ka. Ya? Ne star alam karjuji si nang call po. Than dam te pelam lo. Te, channel ta nang girlfriend do ma ko na. Kanguk tak hai, kangrong tak hai. Ko mama kan than kan kal te ne ne kat lo. Girlfriend alam photo post alam ya le le bilang than.